Aigi iming jila kawi serau mamang lekai dagini ai isamak ex serviceman ni haukiba tang ahumgi ayukta irang kanjala kadore haibadagi angang sing na yamandabdagi aina di tholakti ai pamjade haukiba mamang tha makhai ma tha amadagi baro makhai ama pawa aikogi inau pradhan haibadare seraugi adu ka loina na aikoi adum baro makai ama bawa duty tajaraga kun kanu akoi lekai akoi bedan koiraga sum lejarga akoi lakjabani adagi aina sida laki sida lakpa sini mutuda dum sikiam sida lakibra to phamda panbirudraga paloi panba phamda su pan lagi ai isa ani mayum kai banjare dagi amana nambon dagini amana yair po ang thadagin aina sida lakpa kanda isa imau isa anju nambolomda adum chakre kanonda maugi yumda de isa atombasu yair po ang tha haibasida ai kaloina na chale adugi nungdang sida ain hektor paki kanon sida nungdang sida nungme kamna bahore haibadagi akoi hagal laga mai thare ye sitaure hana irang kurang si adum isai yaubudi adum yaudi adubu tabada ahin suba dum tumba yade digi tholakpan misidagi akoi gi imam atombigi sida isanu pa atomisiga akoi adum matam kara sum leire adudagi kona tekcham maya lekai da hangba rilike masida akhoi ki mama lekai ke mising lei ada wena leire jena no piangang sina pau phaunaraga sida ai laksai hauji phabuda nambol da leiriba isaga imauga isuga hauji phauba sak ujadri sumtai hauji phabuda ada sugunugi misu lakpa yare MLA masamana su sidda adum haibirami yung kai sadri baudi karino ma khallaga mayam gi center oiba jaga mada leiraga mathakta sifai nga ga kholaga lakpa yana ba athubi da silani sugunugi di adum yare ka baksaba akoi serogi di sifai battalion ama demand taukre ana sida ko takbirami masida kalab sida leba sida asoki matik nungai je khoi awana thotokpa leite supna tagi yum thadoga lakbagi yum bo nuksijaba adu khaktani khoina kano tawri ba sewali ba se yum da yam thuna hanjenni akhoi manipur manung da dharna kaya tawbiri hana gi isagi lojing loya haibadu akhoi aseng ba lojing loya haibadu ne khoina leiriba se sero hari balamasi maigai marimak kukina round tar kale bajagani sugunu hek yogibdagina serogi thong hek yogdir bhawba chinggi manak sidda chapachi cooking akta ne tari basi thong mana hek yoba kandana yum yorda boy dum ningjaba asumdaki lakpa kandana sugunu khunjin hek yogidagi sidi gari ga tongadi imphal omda thabak thoram ke chapa kandasu hingadra ni sa khanjaba adumba yamna kodong chadaba jagamni aina masidda pamjabadi tari hujiksi paujajat akhoi lekai da laiba school government gi kanoma school amma lai adu sata singte kana de lai tamna de aduda sengdoaga pradhan gi saitagi sengdo moina order pire ni kauta doribra sifai thambi doribra kai tawdino adu main tauna hanbe yanana ba scenery hanede tai ai isamakki oina mayam ki saitagi su haibatare karium mai khoina serauda laibat taragadi MLA na haibirba dumaina battalion amadagi sungta tadaba IRB gumba Assam Rifle nataba Indian Army nataba masi thambiraga serausi round tawbiraga ga tawbiba taradi akhoi chatlaga akhoi gi hana gumna
इसागी इयुमदुदा इरे कायदुदा इखुनुदा नुंगाइना हिंजगनी हाइबगी आसाते तौजै अदु आइना सुम खजबददी मसी ओइथोकलोइद्रा हाइबगी चिंगनबदि लै चालू हाइब तारगसु थवाइदगी हेनबती लेते आई इसामकपुदी सिरगसु यारे हौराइबा इसा इशु सिंगसी मोइगी तंग ताबा फिबम ममा ओइद्रगैदी आई सेरौदा पुसनिंगदी सी हारगा आई लोइसनजरगे अखोगी फाइनेंशियल की प्रॉब्लम से यामना सॉल्व दरकार होए लेरिबा अखोगी इनमेट्सिंग सिमरकता अनाबा अयेक्पा क्या यारकु मतमदा अखोई मखोइबु अदुम मखोई मखोइना येंगदा मफमसिंदा पुदना हिदाक लांथक लेदना अदुगी मतिक फाइनेंशियल से नोमगी याम संगमना लेबिरिबा तोंगा तोंगानबा अखोगी टेक्समदा नतना अखोइबदा लेबिरिबा लेबिनरिबा सिंगसिना फाइनेंशियल एड खगा पिबिरगा अखोगी हांगजरिबा रिलीफ कैम्प असिदा हांग मतुंग ताबा हांगबा ngamnanaba mating pangbinanaba su tukogi motsilaga in haijari biriba Manipur government amadi India government gi maikaida अखोगी ऑर्गेनाइजिंग कमिटी की माइकैदी की थमजनी मौफमदे अखोई लेरिबा हौसिसि लेरिबा इरांग से अथुम मतमदा मणिपुर गवर्नमेंट दा अखोगी सेंट्रल गवर्नमेंट ना अंगम मतेंग पांगजिनबिरगा हानगी पुंसिदा नुंसी चानना लेबिनरबा दुंबा मणिपुर अमगी प्रजासिंगी पुंसिदो अदु हंजननबा अखन मियंग संबियो अमदी सोल्यूशन पुथोकदा लेरिबा इंडिया गवर्नमेंट सु मतेंग पांगजनी